Ubah pencengan NCM, MDC kemau khar pentor umkra, ubah longru Deputy CM, kakas Hill Autonomous District Council KHADC, habakren pajba hakajingilang penkuburom, Usam la Steve Jerwa, ubah job, yakanam, lado, juga India Best Dancer Season 4 kebelalong, ha Mumbai, ubah PNCM habakren, habadan polo uloong, baka cherry blossom ke Bansawan, ke Sorkar Jela kam Desyu Penwanra, Kibriu Kiban Nabar, ke Jela, Hari ke Sorkar ke Day Bankot, taki Traish Nong, Kiban Nagani ke Jela, Nadu Kinong Ruai, Kinong Shat, Kinong Tem Nong Put, Kiba Bit, Pabiang, Nadong Syadong Bat Kumta Ter-Ter, ubah PNCM ulah penting nada ke baong, Paun sakentuyu Chief Minister ke Jela Meghalaya, bah ke Cherry Blossom Banwan, Deban Ai Bentano Bet, Iki Traish Nong Nagani ke Jela. Syuk-syuk ubah PNCM ulah kentu, ya ke Sorkar tak ke baong, baik ke pisah, naik penlut kai, si kiwe ki benta, man ai kiwe ki beriu, ki ban nabar, hari ke day, ban sna, kerensan lajong, hagane ke Jela Meghalaya, mat hangta, kerik hasi, kan day, ke tourist hub, ba kiwe ki jaj ben riu, bawan, na kiwe ki Jela kintuj, bat kring, ya ke Jela Meghalaya. Ubah PNCM ulaong, ba ke jingjob Usam la Steve Jerwa, kadairu kajing kersan tipat ba ling ba ka vote bat kadai kajing kersu thia ya ka Sorkar Jela ka wanra kanam ka burom mi ka Jela baro ka wei kumta ka Sorkar kam dei ban simsting yo le rai Jumai jo ke jisu sarong yo sama Steve Jerwa wanra ya kanam banyo ya ka Indian Best Dancer. Congratulations ya ba Steve Jerwa nasno tho alor ka jing job jong Steve Jerwa Don manore manonatin. Pagkata kalong imay jong ikong ibaay di jingkersan ke Bapura na kabenta jong Me. Stop. Ngakwa pa next Cherry Blossom. Next Cherry Blossom, yung kam show pan outsource na bar. Hidan ki products lajong. Wala piyong karway, biyang. Wala piyong kasyat mo, biyang. Wala piyong karakam mo, biyang. Wala piyong bandang model kumamambay mo, biyang. Sa yung Chief Minister, ya ka Sorkar, Next Cherry Blossom, don kam show po na ba? Kata-kata, Tracy Tom, Bang Practice Ba, Kubishimoni sama Zoya Jerwa, dari instruktur, congratulations, ini sabdi na tayo ni. Kasorkar kalau di Bantai Kemat, sagaway ka benta, kata kalong, pandon di platform na kabenta kun sama hakasyat kabasni, biya ba nga? Kung may Sorkar, may penutay syano, kriya di platform hangni. Bakari kasi jongi, kandai kari kasi jong katerzim hop, hakabanginan nutbara, kabangkwa. Hindan kami show panay sa Mumbai, hindan kami show panay sa Chennai, sa Singapore, hasilong labyan. Yung Usam la Steve Jerwa, kami ba kersiu tia ya pi, kersiu tia ya kami Sorkar. Kebetulan ya all the mega dancer association di Patrai Hitam ngatip tahu sama Steve Jerwa upay sakana thong jinglado na kajing kersian di barit kabut jongpi kadonation jong di parla kapapenlong sama Steve Jerwa ngentang isu sarong iko apa apil ya Sorkar naisim sting bayo ale arai Kapuram mentah dari Usam la Steve Jerwa nampak bangkeli ka Sorkar Meghalaya ka aikan no. Kadang nasutna paniyang ni bagi bapuan balang ni kepada mentaban kersyani Steve. Nagalang ka district council ni penku puram mendagas ni ngadep pandai tangkata ngan saong yo siap. Undang ka kerja bonus kumno nalor kay kabailale nginang le kat kapor kadina ibarit jogi nanam kan siput nomor baru ko yung shadow steel tarbang ko gani ba kabatay milkom
of all festival in Shillong. Nyimdon kamshu nabar. Kibreu nak kini ke percaya, kiman pe kibreu jongi hangni beramsa. Kibreu sibon long live Steve Jerwa.